Tus muam no sau ntawv tuaj hais tias, koj mob ntsws li kuv tus txiv thiab os. Kuv tus txiv lub ntsws twb txiav lawm. Koj tus txiv lub ntsws twb txiav lawm, neb mus txiav rau qhov twg os? Ib yam li tias kuv kuj yuav mob ntsws thiab na, kuv ces kuj yuav mob ntsws, lub ntsws qhuav tag ib sab no lawm ces tshuav ib sab no thiab. Kuv lub plawv ces nyob rau sab, thaum ub mas nyob rau sab laug no, tab sis mas sab no qhuav tag, to tag, nws yaj tag lawm ces lub plawv khiav mus nyob rau sab no na yom. Ces zaum no twb mob tag kaum peb lub xyoo ces nws mob loj loj lawm ces kuv twb mus kho ob zaug tsis nram hauv ntawd ces kuv yeej nug cov pab xis loj nrad ces hais tias lawv puas kho tau, lawv puas phais tau, lawv puas phua tau, lawv puas hlais tau qhov ua kav txhab los sis ua cov pliav hauv pov tseg no na yom. Ces lawv kuj hais tias lawv hlais tsis tau no na yom. Ces lawv hais tias muab phua muab hlais ntawd tas ces yeej tshuav ib sab thiab, qhov ko lub sab tom yeej piam tag lawm ces ib yam li lub ntsws mob loj loj na, lub ntsws ua kav txhab, ua cov pliav rau ces yus pheej hnoos pheej ntsuab ntsuab ces pheej toj pheej los ntshav thiab ces nws hlab pas hlab ntsws no, ces hnoos hnoos ces cov ko pheej ntev tuaj pheej ntsws pheej tais pheej tu ces los ntshav loj loj no na. Ces kuv kom lawv phais, lawv phua los lawv tsis kam phua tsis kam phais li thiab. Kuv tias puas muaj lwm txoj kev kho no los lawv tsis kam kho, tsis hais li thiab, lawv kuj hais tias tsis muaj lwm txoj kev kho li no na yom. Yog tias koj tus txiv mob li ko no, ib yam li tias nej thaum nej mus, nej yuav hais li cas rau pab xis, pab xis thiaj li kam phua thiab nej yuav nug pab xis li cas nej puas xiab nyiaj rau lawv, lawv thiaj li kam phua los yog pab xis cia li hais rau nej tias mob li ko ces yuav phua yuav phais, muab hlais pov tseg xwb no na yom. Ces kuv kuj xav paub txog qhov no rau qhov tias kuv tsis muaj nyiaj ntau tsis muaj nyiaj no ces kuv tsuas hais kuv lub ncauj lus thov lawv xwb no ces kuv thov dawb dawb xwb ces thov npaum cas los thiab yus nug npaum cas los lawv yeej tsis qhia hais tias kho tau, yuav yuav npaum li cas nyiaj thiaj li kho tau thiab tsis muaj lwm txoj kev kho, lawv tsuas hais li ntawd xwb. Ces xyov tes yus tsis muaj nyiaj xiab rau lawv, lawv thiaj li tsis kam qhia tias kho tau thiab yuav yuav npaum li cas, yuav npaum li no nyiaj thiaj li kam kho na. Ces kuv kuj nug lawv ces lawv kuj tsis qhia li thiab, lawv hais tias kho tsis tau lawm, lawv tsum kho yus nyob los sij hawm xwb. Qhov tag ces lawv chob xov lawv hnub mas ko ces kom yus kev zais thời gian kom yus nyob laus caij nyoog nyob raws sij hawm ntev xwb, lawv tsis muaj qhov kev kho na. Ces kuv kuj xav paub txog qhov no thiab, yog tias nej leej twg xav paub, nej leej twg paub hais tias muaj tswv yim yuav ua li cas los sis muaj lwm txoj kev kho tau no ces nej ho pab qhia kuv thiab os na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.